Attan ihi tzemmurt, 469 euros. 469 euros. Tazemmurt daxel n pot, mačči deg uqewwar neɣ di lexla. Voilà. Atta tayeḍ dagi. Neɣ acḥal teswa? Tagi txeddem 299 euros. Voilà. Atta tayeḍ txeddem 299 euros, daɣen kif kif. Am tihin, am ta, lukan akken nxeddem akk deg iqewwaren-nneɣ, ad teẓẓuḍ tizemrin, ad d-tḥejbeḍ akka un petit truc, ad tettɣimaḍ dinna, gar tzemrin. C'est un plaisir, nekkni kullec nbeddel-it s ubiṭun. Llan diɣ les barbecues. Lmudel i k-iɛeǧben, atan. Tous les modèles. S tqerɛet n lgaz, ma iɛǧeb-ak s carbon, ma iɛǧeb-ak s tqerɛet n lgaz. Ickit. Eh oui. I wid yesɛan les piscines daɣen. Ad tḍelqem i yiṭij, wamma nekkni iṭij neɛya deg-s. Voilà. C'est un plaisir. Tixxamin i tiyuzaḍ, i yiwtal, i tiyuzaḍ. Kullec d tezdeg. Ha. War fell-aneɣ ad nexdem ccɣel am wigi. Tesɛiḍ kra tiyuzaḍ, ciṭuḥ ugeryaj, ḥaǧa zeddigen akkagi. Iqjan-nsen, wi sɛan tixxamin. Kra ɛaceɣ di tmurt, jamais sɛiɣ taxxamt. Aqjun, sɛiɣ taxxamt ay acek-itt. Les abris de jardin diɣen i yigerdan, les abris de jardin i lmal, isem-is le matériel. Le modèle i k-iɛeǧben. Wid ijemɛen isɣaren. Bɣiɣ ad iɣli cheminée. Yerna ɣlayit, ha? Ẓer acu-tt la matière-agi. Brique. Tanemmirt-nwen.